ចង់ឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងទាមទារឲ្យនឹងប្តឹងទៅដល់អង្គការសហប្រជាជាតិដើម្បីទាមទារគេហៅថាកោះគុណនឹងមកវិញនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងអ្វីដែលបានលើកឡើងនេះយើងអាចសន្និដ្ឋានបានថាលោកហ៊ុនសែនឬក៏លោកហ៊ុនម៉ាណែតឬក៏តកូលហ៊ុនតែទាំងមូលតែម្ដងដែលកាន់អំណាចតាំងពីឪពុករហូតដល់កូននេះប្រសិនបើសិនជាកោះនឹងត្រូវបានបាត់បង់ទៀតកាលពីនៅវៀតណាមនោះគេហៅថាកោះត្រង់នឹងត្រូវបានវៀតណាមគ្រប់គ្រងទៅហើយឥឡូវកោះគុតនេះឥឡូវត្រូវបានថៃគ្រប់គ្រងទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាតកូលហ៊ុននេះគឺជាតកូលហ៊ុនដែលបំផ្លាញទឹកដីឬក៏គេហៅម្យ៉ាងទៀតថាក្បត់ជាតិហើយ 100% ព្រោះมันបានរក្សានៅអត្តប្រយោជន៍ភាពរបស់ខ្មែរឲ្យនៅគង់វង្សគឺមានន័យថាដឹកនាំទៅបាត់ម្ដងតិចម្ដងបន្តិចយូរទៅកម្ពុជានឹងរលាយអស់ហើយនេះគឺជាអ្វីដែលជាការលើកឡើងរបស់បងប្អូនរបស់យើងនៅក្នុងប្រទេសនៅក្រៅប្រទេសមិនថានៅណាទេក៏គេលើកពីការដឹកនាំដោយអ្វីដែលធ្វើនឹងគឺយើងអាចសន្និដ្ឋានបានថាអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនក៏ដូចហ៊ុនម៉ាណែតនឹងមិននិយាយជាមួយនឹងថៃនឹងគឺគេខ្លាចថាលោកហ៊ុនសែនជាមួយនឹងកូនស្រីរបស់លោកថាក់ស៊ីនដែលបច្ចុប្បន្ននឹងគឺគាត់ដឹកនាំប្រទេសនឹងដែលមិនហ៊ានណាមិនហ៊ាននិយាយមិនហ៊ានទៀមទានឹងដោយសារគេហៅថាចរចាត្រូវគ្នាឲ្យនាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃលោកស្រីភេថងខាន់ស៊ីណវត្រាស៊ីណវត្តហ្នឹងហើយមិនបាច់ចាំយកទេខ្មែរបាច់យកទេឲ្យលោកស្រីភេថងខាន់ស៊ីណវត្តហ្នឹងទៅហើយមិនអាមិនបើថារកចំណូលបានអីអាចចែកគ្នាជាមួយលោកហ៊ុនម៉ាណែតដើម្បីយកលុយហ្នឹងទៅពង្រឹងអំណាចបន្តអានេះជាអ្វីដូចជាការលើកឡើងរបស់បងប្អូនយើងមួយចំនួនធំតែម្ដងមិនមែនតិចទេអញ្ចឹងមានន័យថាហើយមួយទៀតលោកហ៊ុនម៉ាណែតពឹងថាឲ្យកម្ចាត់នេះក្រុមដែលមានចលនានៅថៃតវ៉ានៅថៃប្រឆាំងនៅថៃនេះឲ្យជួយអន្តរាគមន៍ចាប់ពួកហ្នឹងបញ្ជូនជុំគុកផងនេះជាអ្វីដែលជាការលើកឡើងឥឡូវសូមចំណាប់អារម្មណ៍ពីបងមកវិញតើលោកហ៊ុនម៉ាណែតមានឆន្ទៈក្នុងការដោះស្រាយដែនកោះឬក៏កោះគុតនឹងជាមួយនឹងថៃដែរឬទេនេះជាសំណួរនៃកិច្ចពិភាក្សារបស់យើងថ្ងៃនេះលោកហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ានឬអត់បងតើបើសិនជាអត់តើមានហេតុផលអីខ្លះហើយបើសិនជាហ៊ានតើមានហេតុផលអីខ្លះដែលគាត់ហ៊ានបាទអញ្ចឹងសូមគ្រប់ជ័យបងមានចំណាប់អារម្មណ៍តាក់ទងនឹងប្រធានបទរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះផងដែរបាទសូមគ្រប់ជ័យបងបាទអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនបើសិនយើងដឹងថាតើហ៊ុនម៉ាណែតហ៊ានមិនហ៊ានវាមានរឿងតាក់ទងទៅនឹងស្ថានភាពនយោបាយហ៊ុនម៉ាណែតនឹងហ៊ានបើសិនមានការប្រតិកម្មពីគណៈបកប្រឆាំងនៅថៃប្រតិកម្មប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលរបស់គេគឺហ៊ុនម៉ាណែតក៏នឹងហ៊ានតតាំងជាមួយថៃដូចករណីរឿងប្រាសាទប្រាវីអញ្ចឹងតែបើនៅថាក់ស៊ីនឬក៏នៅកូនថាក់ស៊ីនគឺក៏ហ៊ុនម៉ាណែតអត់ហ៊ានទេហេតុអីអ្វីដែលជាលើកមកនោះគឺជាធ្នូណាបាននៃតែគណៈបកទាំងពីរតកូលទាំងពីរនេះគឺគាត់បានពង្រឹងអំណាចគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយហ៊ុនម៉ាណែតគាត់មិនអោយប៉ះទៅលើគេហៅថាថ្នាក់ដឹកនាំនៃគណៈបកព្រះថៃបច្ចុប្បន្ននោះទេអញ្ចឹងយើងគិតថាមិននេះទេគាត់គេហៅសហការគ្នាមិនមែនថាមិនហ៊ានទេគឺសហការគ្នាក៏ប៉ុន្តែបើចលនាជាតិនិយមថៃផ្ទុះឡើងគឺហ៊ុនម៉ាណែតនឹងហ៊ានធ្វើដូចករណីផ្សាតព្រះវិហារអញ្ចឹងគេដឹងរួចស្រេចទៅហើយក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងគិតថាតើហ៊ុនម៉ាណែតគិតពីផលប្រយោជន៍ដើម្បីទៀមទាយកតំបន់ដែលជាអធិបតេយ្យរបស់កម្ពុជាដែរទេយើងដឹងហើយថាហ៊ុនម៉ាណែតគាត់មិនមានណាតកូលហ៊ុនហ្នឹងតែម្ដងគាត់មិនដែលមានចិត្តចង់អីចង់បាននឹងការពារទឹកដីកម្ពុជាទេចំណែកណាក៏ដោយបើសិនជាគាត់ការពារអំណាចគាត់គង់វង្សគាត់នឹងកាត់ច្រិបឲ្យដោយអត់មានស្ដាយសម្បត្តិគាត់មិនទៅខ្វាយខ្វល់ទេអញ្ចឹងយើងមើលគេចាក់ស្ដែងដូចជាករណីបើយើងប្រវត្តិនៃការកោះត្រល់យើងគិតណាដោយសារ MOU ឆ្នាំ2000ជាមួយនឹងថៃនេះគឺបន្ថែមមួយទៀតណាបន្ថែមទៀតចុះច្រើនណាអញ្ចឹងយើងមើលឃើញចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាគាត់ចុះជាមួយនរណាគាត់មិនដែរទៅចុះជាមួយប៉ាអៅលឿងទេនិយាយថាម៉ាញ់ចុះប៉ាអៅលឿងក៏បងប្អូនសនុកឆ្នាំក៏ដែរទេបាត់មិនសហការគ្នាទេជាមួយអៅលឿងរបស់ប្រជាទឹកក៏ប៉ុន្តែបើជាមួយនឹងថាក់ស៊ីនគឺគាត់សហការគ្នាយ៉ាងស្ងៀមស្ងាត់ជាទីបំផុតស្ងៀមស្ងាត់ជាទីបំផុតមានន័យច្បាស់គឺមានន័យថា
thạc xin bắt đầu rồi cháu chả ơn từ đó lúc lúc không xa anh đôi lúc không bắn hẹt chắc bắn lên bắn phải cháu chả nên cả đặc bạc tập nó trời ca phòng bị cháu bị kênh tập bình tâm bảo phòng bị cháu để thay trời ca cứ ở vậy đã dừng lực kiếm tiền bọt này đồng bọn đại là chìa thập tay phía bọt bắt đầu Campuchia cái chạp đàn xôi chân chậm nói tự ngon nó đại là dừng lực mọc ở thế chế chính thái ta không mà là thiên nữa biết tự ở thay dông tới tám tập hiệp ca này bờ sân chìa bạc rồi chàng này tức đầy thay nó rốt nhau miền cho là nè rư có cái ta miền rọt hà thẩm đẹp thạc xin ở lâu chụp tiêu hai thòng phản đôi tổ lẹ lục thạc xin hai bạc ai lương lại mà đặc nòm mà tết cái việc miền bà nhà tiên rư có con bất cứ miền bà nhà tiếm là miền bà nhà đấy có bần tay và thay tục tập hiệp cá nó mình ai bị vọt thật đòi miền cà rọt hà rư có miền cà tò ba tất là thả bà thay dễ dàng có miền sẽ khâm tê hai việc bị vọt á bị vọt tới tới thằng lương đã ở mình đô chứ nằm bị bọn đại dân con trô trong cái đó chứ nằm bị bọn vào mối rất hà nơi bởi tế thái chân chậm nói nâng á bởi công miền rất hà nơi bởi tế thái bởi vì hiến nơi sẽ gặp ngắt đó là ngay đi có cột đôi kia thái nâng chỉ chuộc dục phát của cháu chứ lô hốt đọc sọ bác chị chuyện chân chậm nói đại dương lương ta có cột nâng cho mình này bạn bởi giao cháy mạch bạn không ai dương đấy tăng biệt mình tăng vì viết thế tăng mấy phần năm mà bọn bọn rồi chất tập bì và nhầm chạm bài chất tập bì chân viên bị viết rồi ra trời tại sao mai dương nó miền sân kriêm tại sao miền sân kriêm chậm băng ra chỗ là cái gì ta tốc đó lại cho mình miền là nè ta có rùm lưng rồi có rùm lưng đó có cốt thể có vận tay lúc hôn sáng có chưa dìm làm bây cả phía ẩm nát mà siêu bài nè cả đó ở tập bàn phòng bây giờ đó cổ ta quốc cả phía ẩm nát đó quốc còn ăn khoa bắt bằng ngày đó đôi chỉ cả này CLV CLV nâng tầm miễn chọc mình tơ sáng tay rồi bác bị chia bộ rốt khmai đó đã đó tụ bây rốt tập hìa đại dương khá lực và thập tra tam ca thằng ổn bằng anh lục rồi bác lục hôn xài nâng lục hôn bằng này nó có bộ rốt ăn chưa đi nè bộ rốt ăn chưa thì chân có cốt nó cứ miễn bởi giáo trả lên tạ tương thằng ca tổ rốt rồi phần bây giờ bị rai cầm tay đôi chỉ phải cả để chỉ làm cái được phần nắng để sầm bồ từ đó chuẩn chuyện này chẳng chỉ nói chẳng nói hết thấy chẳng bàn nè xua ta hai tay bàn dân thì dây ta ta cô được pin tẹt tông cái gì chẳng phần bây giờ đồng bào luôn thạc xin nơi không có thể cầm chỉ dân tràn bao bồ nó tắt bởi chỉ bị sai cứ đồng bọn đại dân hai ta bị miền sơn được hiệp nơi đồng bọn trôi chừng qua đại là khi em ra ta lục thạc xin tinh đầy đồng bọn bằng năng trong rộp bọn này ta chạm nơi cái này chẳng chẳng nói tầng ngon hãy đại dương mơ khinh ta thay đừng thì chủ dục phạm hoa và giáo hãy chạy sẽ đây nhỏ là ngay nhé hẹt ấy bán lì dục phạt rôn toàn là ca máy casino nè đấy nơi có cổng nó nơi ta đồng là ca chạp chụp rất đọt đây là chạp chụp rất nơi đọt đây là cái thôi tôi luôn là cam nơi đọt đây là hẹt ấy bán ăn mình thăm thỏi chứ dương ban dục bò đồng miền vì khăn ông cái lấy casino lì dục phát nó cứ nơi thơ thôn cảm mà rồi nhóm chết thật chứ ta ta kì cực rộng ở nẹ đại là thấy thôi thôn cảm tớ mạch khung nông bất tốt mến á tỷ kê bằng khóm ở thôi ca nghe bọc prác nè bất tò bọc nạc prác nè bất tò chắc kì bẹt kì miền bàn tâm co là bàn này ta khởi bàn tâm co đại kì tâm co là nẹ ná đại chọc cho bẹt lùi cơm hôn bạn nên thật nhé thưa cả nghe có muốn chúng luôn mà chứ nào mà chẳng chấm son được sóc cái nông phần nước mơ được off tất cả một phiêu được tài chân như đó chờ ở cả ta hai được bỏ để nhận được cho cả tập cả những phòng ở thủ tướng nó cắm giang và hai cô khơi mình miền ở cả trạm đàn nam muối anh rui này chả thứ đây miền chuột chiết chân tài văn chỉ cho đại đội luôn là tin nút hỡi có miền chuột chiết không ai cắt tài văn mùi đủ nhưng này chẳng cái lụa bị khai có công như này luộc bị khai có công từ đó mi dần mà anh chuẩn chết không ai đại chỉ mà đại đúng không cứ trên đại sọc bọc nhầm chết còn bài chỉ đường chắc bắt côn mình test tích năm đập về từ đó khởi cứ luộc chành nó cứ luộc đôi sắt đôi thiệt chẳng bạn đây côn con côn cắt không ai tài hoàn còn chuẩn chết không ai ai còn đặt đằng thật tật đây không ai chết tật đây mà đại bọc con thì có thể phải cho bón con nơi tất đây thay nó lời thì cái rụt đọt trên bị phùng mía vẫn nơi tất đây thay nó lời
chắc cứ ban đây đồng bon nó cứ chuôn đô mình nút xả ha đôi sắt thì đôi mòn đôi tia chẳng chẳng chấm nốt tao ngon nâng hơi đại lục con mình ai cọt vô chặt tục đã thế cọt bằng co ban nhà tao ngon nâng hay chắc ban đây thế cọt vô phao phải giao cho ba cam bị chi công thái lai tao cọt cốt pro sát pro vị hia và khai công khai miền pro tự cảm á ad nâng ad này nhà tao thấy vừa đô sa môn nè làng bị tật đầy thầy máu về mình tê chiêng nè bị tê chiêng á bởi dân ọt bật nơi đồng bọn đại làng mà bà sát ra hìa thế cứ bằng này thầy về lời là ọ chiêng chẳng nè thầy cho cái chập bạch làng bị cơm ai rồi kì nàng làng mà bị thầy của cần chọc cái hãy ta cần chọc thạ vì ca cần chọc và đánh chậm nai tầm đạp thầy cho nơi con ông bà thầy về thảo bởi dân vô cần chọc bạch nè tại bởi dân chlong tới vì tất đây không ai bính với thầy chụp này chờ hãy cổ thân nạ tiền hãy cổ thân nạ chạp chụp đất đôi lúc xoa xoa lực mà mạnh nhất đại dụng bạn ấy chạp chụp đất ta rương tầng ngọt nâng hơi bà sân chị bà ngồi thấy có cột nóng vô tầng tích cho nhưng mà cứ tích cho ta lấy thiết vì ọt miên viết cho có viết xe có cột ọt khó bị cột trọ lệ bà côn không ai dương nơi thế đã sao phép xem các mình nói kia cái hay là to ba làm để giải cả sầm đôi cả này CLV CLV đo đo xa miền cả đây đôi dân mình tăng pin mình tăng đo luôn này nhầm ta tụt bàn bàn để cho là nào đi căn đặc cả tay cả cài tay có bàn tay dân cần có cốt hạ bệnh đôi chỉ gặp nghiệm hạt ấy con mà nói chán còn ở thiên cầm ra to ba có cốt ở đôi chân tập bài đôi nơi ở CLV vậy CLV có bạc cả là có bạc cả phần tập cảm chắc có thời sự ngon dần ba tập biết là môn tại của rót ở to ba thế còn nơi sự ngon lẽ ai cả xả chắc ban này thà hai tây bản của rót còn ở to ba đời giá quân mà đã có lẽ ai cả xa nó bị ăn cướp con thế có cốt nó chỉ là bỏ thay rồi có hạ ca chứ anh vót MOU cho nam bị bọn đấy làm MOU bị bọn rồi việc hôn sai là thạ xin nó chẳng có cốt nó biết chỗ cái sao đâu không có tro để bây giờ mình chấp vào đó chẳng chấm nốt đá như gì chứ chấm nốt đá của một phật nó ngay chẳng chấm nốt của một phật nó cái tá chứ chấm nốt của một tài chẳng dừng đăng thật có nạp xây tây bị bài có cốt nó tiền đại dương tới nè vót từ tám cho bạc một đoạn đã chết chẳng mẹn cóc nó về mình thay đi vận tế vì ngày cầu rồi rồi chín năm cầu máu mình mẹn bật thầm cóc cốt thế cóc nào mũi đại kỳ vọt chạy bị cóc cốt nương máu nó bị chlong từ đó cóc dịch dịch chết bà dương ở đấng ấy anh vọt tam chụp bắp một đại dương vậy thật đọc bị mài bị tọt một tháng đó đấy chẳng dương vọt từ ngọn nó về nó bắt cóc tràn tiền đọc về lần hai đấy thừa dương căn đã bắt phò bị chọn bởi dương mình tỏ bà nâng hai đúng chấm nói tầng ngọt nâng sông bò bồn dương kết cụ bị trả đàn á rồi bỏ chết chứ tâm dạy cả đắc sắp biết tới lứa rồi bỏ đại ca lô con sàn hết ấy bàn lô con sàn miền bật tạ mùi chẳng ngày đi nè bật tạ nó cứ bàn này là con sàn rồi bỏ đại ca lô con sàn tăng lô con mà hết đồ rọt trầy ngày này đồ rọt trầy đó bị bày nè bàn này là rọt mặt trầy cái xuống tết chó đồ màu cằn ạt cả cách anh lấy trong tập bị cây bò miền thoải thoải đẹp tôi là đồ rộn tay xuống cả bờ tây dương chăm bắt dương thời chăm hay thấy ban thời đố rộn mặt tây xuống cả bờ tây rộn mặt tây xuống cả bờ tây mình men chết thật tàn tàn tì mình men chết thật tàn tàn tì rộn mặt tây xuống cả bờ tây cứ chia sẻ na thì cá bỏ ra thải ba đầm na ra thải ba cái đấy đầm nang và mốc ra thải ba là cái đó và mốc cá tu thôi thưa cái ca nghĩa đầm nang và mốc ra thải ba phần tu ta hai tay ban hồn mà đại đầu đổ ra trái ba đây nè đồ bí sục trên đà sau phía mở dục ra trái chẳng biết từ lúc đã còn chẳng hai đá về thưa mình cặp tu là dương gì tới người ta bạn trang gia đình gì chẳng bàn này thằng mắt hồn mình này bệnh chia ở đà ti thứ ấy có việc ở trên đài ca nghĩa cứ việc dễ ruộng tới việc ác sắc căm tầng ốc cực và lành mình tha cơ xuống tích cho còn chắc kia đôi tiền chẳng có đọ mùi chánh có đạ mùi chỗ
Đấy, cứ có đặt đồ rộn một trời. Chứ khơi đồ rộn một trời chẳng. Bọn ôn mình cực được nhóm thế. À nà con đọc lấy càng một mít. Đồ này dụ rộn trời tiệt đó. Nhóm chưa thả ai đồ này dụ rộn trời tiệt. Nói sao ấy. Tây khăn ông nẹ chặt nó có đọc thơ kè. Đói đó ta có đọc khoa lệ chắc. Đó ấy đã có ôn mình là mát nè. Chẳng nẹ mọi chúng ngô hôn mà nét. Mà nó nà kào vô hôn tay nè. Chẳng dừng khơi khlập nó chạp đá màu vinh khlạc là đá và đá là kịp sách. Đại dương chạp ở rộm chứ tìm một nó cứ rộm một trái. Cứ thuộc cả một tế. Chẳng rộm, cứ thuộc cả một tế ní cứ kê mình đá chết tật tay tăng. Kê mình đá chết thì chạp đại. Xuống xây xây nhạc bánh nhá. Bánh nhá cứ. Cứ thuộc cả một tế. Là hai chương bạc cao bị chết. Nhưng bị chết. Quả năng tạ tôn thơ cái ca nghĩa anh ta đã chết. Chẳng chụm nó nâng ba đô. Ê, bộ mô có thay ba nó khoai như thế này bộ quỳnh. Cái nhóm chưa chạy thả. Nè, cái nhóm chưa chạy thả. Sự thả ban tầng bấy, mình là rõ thay ba. Nâng tập hiện tầng phí, phía chọn tiết, phía chọn quốc. Phía chọn quốc, tầm là này tập hiện. Ê, lô khôn tay màu căn nhờ dụa rộng trái vĩnh. Ad lục hình tầm rấn tại căn mà thiên tập yêu bính. Ad nè ad thì nhầm phật ta ad lục sai chung mà căn mà thiên tập tập yêu bính. Pruốc ắt nay cả tê vì qua hết ấy thầm đá bao phồn chuẩn làm chiến đồ cái đồ ba mà xin cái xuống đồ tập ạ chẳng đó là đồ tập ạ miệng mình chia ạ si. Bà chìa ở xì, chốc bà đó đã nè nè. À là dân đó đã nè nè, đó ấy đã khôn. Né, nó khát là con ơn miền khôn, con ơn miền sử mặt phiếp cắn. Né, đôi con sọc án nó vô ta đã lại thơ bà học bò, nó có về trẻ thơ đấy. Đã thơ nà lụa ta nâng. Né, ơn ba tê, đã sọc sọc cán tơ ở đây, bà thiên sử mặt cùng trời có. Cái ông dây, ốc nhà mùi chùm nguồn con sợi chùm mà lung, em chê ơ. Bạn này thơ mạch. Bạn này ta có về chọc kén về bằng co lãng bạn nhà cả là bị sọc vật chứ bớt ạ sẽ mặt phim chẳng còn vô bôn còn vô bấy dây rùm còn chết cực đúng không tăng bây vô bôn bật thêm để cả nóm chân dịch chẳng hát thôi bà cùng cho anh có đại tập một đối còn cho một luôn luôn lúc chẳng bạn này ra sẽ mà cùng nên đi ca rốt ca đã bay nóm châu dường chạy sẽ đánh được bài ca về hướng ly sử mệt mối vậy. Chẳng lý sử mấy nó còn nằm dây rốm trên nẹ rốt ca. Nẹ rốt ca đầm bấy. Ở miền ca nằm chôn ở nà trong nằm chôn ấy mùi phái phái. Nè, đây mình miền tầm la biếp. Cứ tạ tông lý sử mấy nó bị đám lý sử mấy nẹ rốt ca nè. Hơi, cổng tha hôn sai nó đăng. Bằng này ta rôn ta nè, rô lùi ta nè, mình rô lùi tới. Rừng nà chú hôn sai nè. Bằng xuân hạt ấy bằng lý sử mấy mẹ rưỡng. Lý sử mấy mẹ rưỡng tại sao xí đạch lùi. Nè, cặp kênh bị lùi đá chụp rạ chụp nổ bật đó. Nâng ấy mà thôi lụ hôn sàn khăn sắp ba nó. Biểm mẹn hôn sàn để chọn sắp át bạc có thế màn át đi. Nè chẳng bàn này thế. Cắt đầu rộn trời xúc cả bỏ tên ngay nè. Sốc chân đá sọc phía toàn tầng đạn tên á. Nhưng mà toàn bàn mới bỏ được miền chứ bà lo. Bàn tay bà sẽ khôn cứ cắt mà cắn xúc cả bỏ tên lạc bệnh nhé. Chẳng tôi bây hết ấy bàn về miền bản nhà từ đặc thù cả vật thế bàn này đã tập nhận từ đầu anh đã chết cứ chấp đàn miền bản nhà con ngô hài hết con ngô giang mạch bọn phồn complete nhé hết ấy bàn cái đố đã phát con nè cho là na chết to su cứ chia ra tha bị ba khi mà chạm vào phồn nè biên là khai chơi chia ra tha bị ba là quê đó là chân nào tập bọn nó mới được chân chân đục riêng chân cho là na chết to su nick đặc ái đó ai bác đã bé ai chết mình lấy thả mạch chỉ cho ngài bảo bộ chân được chết không ai dân cộng kết bí cả nạp bạn này dụng bài kết bí rừng hoặc là giao chết bởi dân đá đẹp mặt bằng si ở là vì dân mình bảo cót bởi chết thế nè phải chỗ đó có con tiết vì ai nâng phát thạp ra mà hiểu thay em cái tiết bởi dân mình bàn kết cu hay bởi dân chết kết tấn là nó ngưỡng bác hướng nạp con trên dấu bài nạp con trên dấu bài cái dân thật đã tập biết nè vì môn máu bọc ôn trẻ thắm ọt miền ở đây cầm ra sọc nó nghe thông từng ngọt nâng kéo tế cực lúc này lấy cho là chiếc to xu nít sống bọc ôn cho luôn tập ọc này
mình kết ra chỉ mình tới bắt mà khi nhóm chồi được nông chồi là chỉ to xú khi nhóm cầm tô chồi là chỉ to xú khi nhóm mình mẹ chỉ mình tới bắt thì xong chụp việc bom bồn cho được chỉ thà khi nhóm mình mẹ chỉ mình tới bắt thì đấy à tay tắt khi nhóm chỉ mình tới cái nào bắt được chuyện mình tay mà khi nhóm chồi chồi là chỉ to xú bom bồn chấp hai khi nhóm chỉ mình tới bắt mà chàng thiệt cứ chỉ bù rót đã chữ chè là riêng bắt tay chuyện khi nhóm bắt cắt luôn khi nhóm đẹp đòn khi nhóm cầm tro cho là nói chuyện to su nè đập bấy là thị bị chuyện tập tay nơi bị tay cầm bị chuyện thở trái chỗ luôn tập học đi hai công cân ta khi em tập nang ra bác ăn miên đi cứ tập nang